yetu kuno ndi ku Blantyre prison, ena pamene amanena kuti ndi ku Chichili prison. Panopa mutha kungodabwa kuti anthu akutiyang'ana kumbuyo kwangaku kuli anyamata amene akufina. Mwina mutha kukhala odabwa kuti anyamata amene akufina chani. Tatiye ndikhala limodzi ndipo muli ndine Samson Chitsamba pamene tikhale tikuzani zambiri kuti anyamatawa akufina ndipo akukondwerera chani kapena pakuchitika chani pamalo pano. Ndipo mukuonera programu imeneyi kuno ndi ku Blantyre prison. Mene tinanenera kuti tikhale tikucheza ndi abale ake a Lilemba, ndipo pano takumana ndi m'bale wa Lilemba amene wangomaliza ukaidi wake pa Chichili prison. Poyamba mutitchule dzina lanu komanso ndi kumene mukuchokera. Zina langa ndine Elijah Tom, ndikuchokera Blantyre muno ndimakhala mkanjeza. Pati Lilemba ndi m'bale wanu ndithu? Ndi m'bale wanu. Ndi mkulu wanu kapena ngono wanu kapena chibale chake ndichota? Chibale chake ndichoti ndi wakubanja lina. Chabwino. Chabwino, muli osangalala mutani monga m'bale wanu wafikaso kuno ku dziko lina
mwamulandira motani chisangalalo chanu ndi chotani? Chisangalalo chathu ndicho kwambiri funa mbala amene tinamusawa kwambiri monga kutengera munkhani za ntchito chani panalinso anthu ena amene amamudalira iyeyi atabwera kuno zinapezeka kuti zinthu zinasokonekera ndiye tikukhulupirira kuti imene wabweramo watuluka kunomu ndiye kuti akapitiriza ntchito zimenezo ndiye kuti zinthu zikabweranso mchimake. Chabwino paja mutitchuliranso dzina lanu? Elijah Tom. Tathokoza kwambiri. Ziko.